Riamh is mu Shona is much her leabhar agus scríbhneoir mé agus inniu tá ag chun píosa aíonna a chruthú ag for an Feileacán nó bístrií is Féileacán. Séard is Feileacán ann ná leabhar maisithe lán d'ainthe. 4 ainthe tá beo agus mórtheagla orm, agus freisin bíonn an bheithe dríoch túla samhailithe ann, sé cúpla samplaí ón meánaí sinne. An rud is brá lamsa faoin na Feileacán seo ná na pictiúr maisithe den hanmhaithe fantaiseacha ón mietasólaíocht, an chuid dóibh le tracha grambara ar an haigena. Tá siad cóálainn agus samhailithe. Go páirsanta is brán féin a bheith tarint ainthe mietasach agus an leabhar an Feileacán agus an rí, aistríonn an príomh-charachtar éadaí isteach i Féileacán. Is sean scéal ó bhealtas na hÉireann é an scéal seo, a insint ag me féin agus an scríbhneoir mar zeach. Is féidir pátrún scíocháin an Féileacán eiceil an seo, pátrún a raibh spreagtha ag na lámhscríbhí meánaísneacha. Leis an ceann is cáiliúla san áireamh, an leabhar cheannis. Fiú go bhfuil sin na céad bliana arís is gon sé spreagtha úntaach spéisiúla fós. Mar sin lictúin tús a chur is dainthe féin a thart. Don ceach seo ba pápéir éadrí agus éacathair ag teastal, nó beag cart leir níos fearr má tá sé agat. Scúb agus uisce, málaí téfúrflach, sisúr, rialúr, peanlúí agus peann, beorthar agus scrisán agus blúteach. Ar dús caithimid an pápéir a ísú, nó cuma ní sinne a chur ar. Tám sé ag bad úsáid as leathanach éadrí, ach is féidir aon tóis pápéir úsáid. Tá ag fille imil an lachanach, agus an sin ag strócad na nimil ar an lína filte chun chuma garbh a chur arthú. Inis, don 100 céim eile, tá ort an mála té flach fuair a fháil, agus é a d'aba thar an lachanach am lán. Bán úsáid as an méid is lú isce gur féidir leat, anas nach bhain an píosa pápéir rólach. Nuair atá sin déanta agat, sin amach ar dramcha chorm in áit teolaí le trúmú. Don 100 céim eile tá ort lachanach nua é a chathair a fháil, agus ceithre chearnóga a tharraingt amach ar. Tám sé ag déanamh mar cearnóga 9 cm ar ad. Inis tá sé nám dún ar námhaithe meatasacha agus ar béisteanna a tharraingt amach. Déich mi féin ar chúpla Feileacánachas nó bístriís ó na meánaísine le haig inspiráid. Chan manmhí féin a chruthú, tám chun tréthe spéisiúla ó dhá 4 ainthe a ránú agus na tréthe sin a chur le chéile chun anmhí nua fantaiseach a chruthú. Tá ag ránú tréthe dragan mar is anmhí dríoch túl é cheana féin, agus tréthe íos gleis, mar cheapan go bhéigh sé go hiontach agus áit. Don 100 ceann eile, tám chun tréthe ceann-cad agus slúgan seilide a chur le chéile. Arís tá mé géirí rud éigean, aisteach agus grambara a chruthú. Inis bannig mé tríal as tréthe lón agus tréthe mhuire nó caterpillar a úsáid. Tasa ban tríal as anmhaithe mór agus anmhí beag a chur le chéile. Don ceann déarnach tám chun ceann
éon bhenach agus scíthán agus anga uller a tharraingt. Is féidir annach chuid míad de aisteachach mar seo a eiclas na lámhscríbhíní. Tám chun úsáid a bhaint as Pín Luí iscedathe chun iad a chathúisteach, mar go bhfuil na pictiúr sách beag agus bíonn níos mó smacht agat le Pín Luí. Cumála sin is féidir liom cum a peint a chur arthú mar thaim tharasta le scúb agus brain beag isce. Ná bí buairthe man bhfuil Pín Luí iscechacha a gcuibh sa bhaile, is féidir aon rud atá a gcuibh a úsáid chun iad a chathúisteach. Oké, tá siad réig. Anois tá oran iad ceara amach. Nuair atá ar cuid anmhaithe geartha amach acuin, is féidir iad a chur ar an lámhscríbhín a chraithíomh mar níos luatha. Ar chúl na pictiúr d'anmhaithe atá geartha amach acuin, chuir míad píosa blúteag sna cúnaí. Anois is féidir linn iad a leagan amach ar an lámhscríbhín. Nuair atá tú sásta leis an áit ina bhfuil siad ar an leathanach, tá sé an am dúin anam a thur dóibh, agus rud beag a scríb futhú. Tá sé go hiomlann suas duite cén sais cúlra agus character atá d'anmhaithe fantaseach. Déad fá ólas a thuirt cá bhéifar iad, cén sais glóirí an siad, cén cuach dríochtúil atá acu. Ban úsad as do haghlach féin chun a character féin aisteach a orbert. Is féidir leis a bheith chríochna anois más mín lead, nó is malam an smaoinemh mappa a chrathú chun tá spáin chá cónaíonn siad.
nó déadfá críomh ghinealaigh spéisiúil isteach a crathú fiú. Tá sé go hiomlán sús duitse. Ar deireadh is féidir linn é a rolla suas agus é a cheangail de píosa strang nó ribín. Mar a bhfeiceann sibh, rinne mé cúil an fápéir leis na málaí té chomá. Tugann sé beagání níos mó ama mar bhíonn ar fannacht ar an dhá taobh le trúm. Cé tá mu déite. An rud úntaach faoin míolseanchas ná gur féidir leat níos mó anmhaithe fantaisiacha a chabhlú amachchan seo, agus iad a chuirle do lámhscríbniú tríochtú féin. Maithú is ach páirt an ghlacha sa chardlann seo agus súla gom go bhaintú tanna bheas.